Black Entertainer TV. Ngo ibintu mwabantu mwe bimaze gufata iyindi sura. Umuririmbyi Big Fizzo kuva hariya neza na neza mu gisagara ca Bujumbura, aho ubona ko ibintu bikomeza kuja kurundi rwego. Ku munsi wa mbere umuririmbyi Big Fizzo niho yandika ku rubuga rwiwe ashiraho n'ifoto yaherekeje ayo majambo yavuze. Yanditse agira ati Kerina weyayu, harageze ko uja mu kibuga c'abakuru kuko umuhezagiro wanje urawufise. Aca ashiraho ifoto musi, ndetse Kerina yari yambaye yashize ko umupira Big Fizzo amucafye ku mupira yari yambaye. Ubwo rero nuko uri kurabona Kerina nawe amaze kubibona ntiyakekeranije, ahubwo nawe yaciye aza arandika amera nk'umwishyura avuga ati iyo ubishatse nanjye sinovyanka kuko uri umuvyeyi w'uno muziki twaguhawe nk'impano nk'ingabirano ya twese. Rero sinkekeranya na gato ko ayo mahigwe no yitesha. Aho ubona hagiye haraba ibomborana ry'amajambo menshi agiye atandukanye ku ba promoters, ku ba influencers, bagiye bavuga yamuhe agiye atandukanye ku bijanye n'umuririmbyi Big Fizzo ndetse na Kerina. Mwabantu mwe simbabesha, ibi bintu byamaze gufata iyindi ntera. Tugiye kubana mwa kino kiganiro ni Taisi the winner, nayo channel yanyu ni Black Entertainer TV. Make sure ko wakoze subscribe, ugakora like, comment hamwe na share kugira ngo tuzokomeze kubana no mu bindi biganiro by'ahazaza. Ubundi ngo uze rero tuhatwike twinjira neza mu kiganiro nyezina. Nongere ndaguhe ikaze nanone we wahisemwo gukurikirana channel yacu Black Entertainer TV. Ati rero uno musi tukuzaniye inkuru nyabaki. Ku musi wa mbere niho Big Fizzo yaserutse kuri Facebook hariya yandika avuga ati ngomba gushira uwundi mwana mu kibuga c'abakuru. Aravuga ati Kerina we yayu. Kerina nawe ntiyatevye araza arishura. The next day niho haje haravugwa amajambo menshi, noneho Kerina aravuga ati twaguhawe nk'impano uri umuvyeyi, ti iyo uza kuba uri muri generation yanje sinari kukwitesha, nije nari kuba muri cya kibanza ca wa muntu ntiriwe ndavuga. Aho abantu benshi ugibona ko wenda bagize amajambo bavuga, baravuga ati ahantu nawe Kerina usa nkaho warengereye, kuko nta kuntu wari kuvuga ibintu nk'ibyo, kuko uriya n'umuntu mukuru nimba yemeye kugusapotinga akagufasha, nibaza ko vyoba bikwiye kandi vyoba ari vyiza, ariko ntiwari guca uvuga ayandi majambo agiye atandukanye. Niho ku munsi ukurikira Big Fizzo yaja kuri live, none havuga ko agiye gusohora album yise Soa. Iyo Soa yasiguye ko ari son of album nimba noba ntihenze. Niho yaciye avuga ati afisemo amafeaturing bari kumwe n'abarigend hariya muri Uganda nka Jose Chameleone. Avuga ko bazoba bari kumwe na Kenny Soul kuva mu Rwanda. Avuga ko bazoba bari kumwe na n'undi mujene atavuze izina neza aba muri biya bihugu vya Belgique. Akavuga ko hariho n'iyindi korabo azoba ari kumwe na Kerina. Rero akaba ari iteka ridasanzwe novuga ko Kerina yagiriwe, kuko kuza kuba kuri album y'umusaza ni ibintu biba biri fresh sana nkuko bakunze kubivuga hariya, ukabona ko ari ibintu byiza cyane ku mwana ariko arazamuka akora mu muziki, ukabona ko ahawe amavuta n'uwo no kwita ko ari se wabo. Kuko nimvuga se wabo no munsi uze kumva ko aba ba Dramati, ba Kiriku Akiri, ba Double J, ba General n'abandi benshi bataraza ngo muwamenye, ariko ni benshi kuko hariho n'abandi bakiri muri Banto Boy, uravye nka ba Elise Boy n'abandi benshi bari hariya, ba Joel Hampton n'abandi benshi bagiye baca hariya, ubona ko benshi aribo bariko
barakora umuti muri music ya 257 hariya muri Buja Flavor. Rero ukabona ko umusaza Big Fizzo mbese bariko baravuga ati n'ubundi yishaje nibagwe wenda nta mahiti tukimwiteze ko, ariko nkakwibutsa ko no musaza yo yiviriye hasi akaza ntibiba byoroshe. Wenda hariho amakorabo yagiye avuga ukabona ko yoba hari hayo yasohoye yoba yashize muri album mugabo nyinshi ntizirasohoka. Akaba yavuze ko ari indirimbo zishika kuri 14, hakabamo amakorabo agera kuri 6 ndetse n'indirimbo ari wenyene zigera kuri 8. Rero ukabona ko umusaza Big Fizzo agiye kudutamwo songe shasha z'ibisazi, ahubwo rero abantu novuga ko muri abafana biwe muzokwicwa n'umunezero hariya. Mukwiye kuba muritegura kuko umusaza aje atabyoroheje. Je twari kumwe ni Taisi the Winner, nayo channel yanyu ni Black Entertainer TV, making sure ko wakoze subscribe, ugakora like, comment hamwe na share kugira ngo tuzokomeze kubana no mu bindi biganiro by'ahazaza. Ciao ciao.